Halo anak-anak, apa kabarnya hari ini? Luar biasa bersyukur. Anak selalu sehat ya, selalu semangat dan selalu ceria, jaga kesehatan. Dan hari ini kita akan bermain lagi menggunakan MS Paint. Kita akan belajar menggambar. Yang minggu lalu kita sudah belajar mewarnai Ibu Kartini. Hari ini kita akan mencoba menggambar pesawat terbang. Kita langsung saja ya cara membuat pesawat terbangnya. Kita belajar sama-sama. Anak perhatikan videonya. Setelah itu anak bisa mengerjakan di rumah. Kita pilih garis lengkung dulu di sini, kita klik dulu, kemudian kita buat garis dulu di sini, garis ke bawah, kemudian kita pilih tengah, kita buat lengkung, kita tarik agak panjang, kita lepaskan, kemudian kita pilih garis lurus, kita sambungkan di sini, kita tarik sampai ke belakang untuk membuat badan pesawatnya. Kita tarik ke belakang, kemudian kita pilih garis lurus lagi, kita tarik lagi ke belakang agak panjang sedikit, kita tutup dulu, untuk nanti kita akan membuat ekor pesawatnya. Kita tarik lagi ke atas untuk ekor pesawatnya. Kita tarik lagi di sini. Kemudian kita tutup dengan garis lurus di sini. Mulai terbentuk ya pesawatnya. Terus untuk ekornya kita biar bagus, kita bagi dua di sini. Kita pakai dua garis. Kita beri hiasan bintang di sini. Ya. Terus kita akan membuat jendela. Kita buat jendela untuk pilotnya dulu, biar nanti pilotnya bisa melihat keluar. Kita buat dulu untuk jendela pilotnya. Kita pilih garis lurus lagi tadi, garis lurus, kita tutup di sini. Jendela pilotnya sudah jadi. Kemudian kita akan membuat jendela untuk penumpang. Jendela untuk penumpang kita pilih lingkaran di sini. Kita akan buat lingkaran di sini untuk jendela penumpangnya biar lebih mudah sama besarnya. Kita pilih menu select, kemudian kita seleksi lingkarannya, kita copy paste, kita tarik ke sini lagi. Kalau belum transparan, ingat kita pilih menu select kemudian transparent selection biar nanti gambarnya bisa transparan. Kita tarik lagi ke sini, kita paste lagi, kita tarik lagi ke sini, satu lagi ya, kita paste. Ada 5 jendela untuk penumpangnya. Terus kita akan membuat sayap pesawatnya. Kita pilih lagi menu curve di sini, menu lengkung. Kita buat garis lurus di badan pesawatnya. Kita buat garis lurus dulu. Kemudian kita pilih tengah, kita tarik ke bawah sampai membentuk sayap pesawat. Cukup.
Kemudian kita coba tutup biar nanti bisa diwarna. Kita tutup di sini dengan garis lurus. Udah, biar kelihatan bagus kita pilih menu eraser, menghapus. Kita akan hapus garis yang ada di sayap pesawatnya. Kita hapus di sini pelan-pelan, mouse-nya ditahan, mouse klik kiri ditahan sambil menghapus. Pesawatnya sudah jadi ya. Kemudian biar pesawatnya terlihat sedang terbang, kita akan menghias dengan menggunakan awan. Kita pilih menu awan yang di sini. Kemudian ekor awannya coba kita hapus. Kita hapus, tahan mouse-nya di klik kiri, kita hapus pelan-pelan, tidak usah buru-buru biar nanti kelihatan rapi. Sudah, kalau sudah kita seleksi lagi, kita seleksi awannya, kemudian kita copy, kita paste lagi, kemudian kita taruh di sini, satu lagi paste, kita taruh di sini, paste lagi, kita taruh di sini. Sudah jadi gambarnya. Sekarang kita akan mulai mewarnai pesawatnya. Pesawatnya di sini akan Deni warna dengan menggunakan warna merah. Kita pilih warna merah, kemudian kita pilih pennya di sini untuk mewarnai. Kita warnai pesawatnya dengan warna merah. Kita warnai pesawatnya dengan warna merah. Kemudian ekornya dengan warna oranye, sayapnya warna oranye, bintangnya kita beri warna kuning. Jendelanya kita warna biru yang sebelah sini. Kita warnai jendelanya 2, 3, 4, 5, 6. Pesawatnya sudah kita warnai. Kemudian masih ada 4 awan di sini, kita warnai dengan biru tua di sini. Kita warnai dengan biru tua. Kemudian kita blok biru muda. Sudah jadi, pesawatnya sudah jadi. Anak-anak kerjakan di rumah, didampingi papa, mama, kakak. Kerjakan sendiri dulu. Papa, mama, kakak hanya mendampingi anak-anak, tetapi untuk pengerjaannya usahakan untuk dikerjakan sendiri. Ingat, kalau sudah selesai, difoto, dikirimkan ke Pak Deni seperti biasa. Tetap rajin belajar, jaga kesehatan. Sampai jumpa.